ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apasat, ti serye tayo itaalawas, ang napauluan. Ti naikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anak, apay ang masasadot ka ang mapanag-eskwela. Dagiti ngipin ka adalak nana. Kanayong dak nga uyawan. Nalalaing da ka dingam si ka? Saan mat nanang? Ngam napintas ka natalda. Siyak ka pandak ka nung kandabiyana. Saan mo nga italtalag ida? Agadal ka kitdi. Tapno isagana ang tinasaya ang masakbayang. Ti adal kat awan makaagaw kan ka, anak ko. Apay namin na naglukmaga. Sakit nagbasita. Kunada akasla ka no impatugaw ako ribot. Ay na, anak ko. Saan nakaamabiyag ti kinapintas? Nga mabiyag na ka ti adal mo, no ammom nga aramaten to ti inadal mo. Iso nga agadal ka kitbin. Makapadismaya no maminsan dagiti na uyaw akaadalak nana. Saan ka apa-apekto iti kasta aklas iti tattao? Bye-bye ang ina. Saan da kalakat adangran? Uy, ada ka no surprise quiz tayo po natin sa bali a section. Nag-review kayo kadi? Ala, sana ka nag-review. Tanakan kami nag-happy-happy kadagiti kakagwak. Ha? Napan kayo nag-happy-happy? Namdi kayo pa'y nagawis mat? Saur ka mat? Lalaki kami mo't amin. Alangan tamay may sama babae. Kasano nga ron itan? Saan tayo nakasagana iti quiz? Sigurado ang naka-review ni Ami. Agsakar tayo ken kuana. Imbag numayak nga agpasakar day chay. Kanayon ng tupay alingdan ti papel na no test no quiz. Eh di lamlamuyungan tayo. Tapno agpasakar. Kasano ko ma? Ami, ada ka no quiz tayo. Naka-review ka kadi? Ha? Medyo. Agpasakar ka manit na ron. Saan na kami ang nag-review? Nagrigat gayang di senior high. Narigat no saan mo nga ipasnat. Kano saan ka adumag iti maestra. Kayat mo asawan? Saan nga agdengdengag? Saan mat nga iti kasta? Ti kayat ko asawan. No agdengdengag ka analain, uray saan ka nag-review, ada na tamat may sumbat mo iti saludson. Saan aday tati kayat ko amang ngagan? Ti ko na, agpasakar ka. Ngam na makita ti maestra ng agpaspasakarak, may ramanak amauntan. Paidam kakit di Inak man lay di tugaw kon. Ang mga noomayon ti maestra tayo. Gimura. Ang mga numakita nak ni maestra ng agpasakar kat kaungat na. Apay ang zero tinaalayo at tanlo. Conrad, Yofe, kan Edwin. Saan kayo kadingag dengdengag? Agdangdangag kami mo't ma'am. Di mo mo't namin imbaga nga adda quiz tayo. Iso nga rod adyak imbaga nga dakwis tayo tapno makitak dagiti estudyante adungdungag kan saan. Nangag mi dagiti insuro yung nalipatan mi, ma'am. Quiet! Saan nyo atultuladan dagiti atanlo? Nagtultuloy akastoy ti maalala no adda test kan quiz tayo. Di da namnamaan ang makagraduar da. Saan ton, ma'am? Ag-review kami ton analain. Basta paggraduaran da kami. Nulakat ag-review kan agdengag kayo, adanamnamayo ang makagraduar. Ngam kanayon a zero ti maalalayo. Lading itan, ngam agulit kayo. Delikado no saan tayo ang makagraduar. Diyak kaya ti agulit. Sigurado lakit ding agladingit ni Lolo no saan ka makagraduar. Imbagak namin kan kuha na analain at titi pagadalan.
Masapol nga garamid tayo iti addang. Tapnusan tayo nga gulit. Anya nga iti maisingasing mo nga ramidan tayo. Tapno mayat ni Ami, wano ni kuribot nga agpasakar kada tayo, di gayaman tayo. Pinadas ko nga rod akin na sarita ng di namot kayat. Amangan ka no mairaman apaguntan ni ma'am. Kastoy langan ti aramidan tayo. Oh, anya day ni panunot mo. Epektibo nga tamot lang. Kapay di. Armam, Conrad. Ha? Magbalin ang girlfriend mo, pasakarin na ka. Ha? Hindi pasakarin na kami, mat. Ribwar amin ang akaklasem ami. Di ka di mo pa nag-recess. Ay, dito yakon, ma'am. Adabalon ko alinintaan na loom asaba. Ikan ka tadumat da ito eh. Naimas tililing ta na lumasa ba? Mula yung kadi? Ay, wen, ma'am. Mula mi ka ni nanang ko. Anya ka di mo ti trabaho ni tata mo? Diyak pa'y nakita ni tatang ko, ma'am. Masikog kanupay ni nanang ko, idi pinanawan ni tatang. Kayat mo asawan? Nilaang nanang mo ti kadwam iti palayo? Wen, ma'am. Ngam no daduma. Umay ijibalay tigayam ni nanang abakit abalasang. Agbakasyon ijibalay ni ninang ko nga Edna. Oh, kastagayam. Barang day taaninang mo ti mangtulong ken ka, no agtuloy ka iti kolehiyo. Sapay ko, ma'am. Nasingpat-mat kanyak. Ikaid mo ti agadal, apo. Kasanon mo awanak daw. Kasanon to pa'y tibiyag mo. Manipod na kiasawa man ni nanang idinabalo. Imbati nakdito yun sidong mo lolo. Kaputaan mo na nga dabasit pensyon ka, idi nagtrabawak iti may sa apaktorya. Agam basit laeng mati mapimpensyon ka. Kasano ako na tanaawan ka, lolo? Isungarod nga igaid mo ti agadal. Tapuno adda pagsama ka damto. Damag ka, asaan ka kanwa napasnak iti panagadal mo. Asino man tinang ibaga, lolo? Ni maestram. Nasabat ko, idi kalman. Ket day tating bagana. Pinumusta ka nga may. Rinabak na kalaan ti maestrami, lolo. Ay, ulita ti bagaken ka. Si kamot lang ti mairano no makaadal ka. Saan ket asya? Onya, kumanugot ka iti imbaga, ngarmam ni kuribot, tapno adda pagsakaran tayo, Conrad. Jack kayat ngay. Intunsong batan nak. Ibaga dagit din amay sa ako ribot ti kaayan ayat ko. Sahanan. Saan mo mat nga asawaan, ah? Paramatan tayo lang nga pagsakaran, tapno makagraduar tayo, mate. Kayat mo ka di ti agripit? Ha? Ay sana. Jack kayat ti agulit. Ba't lagayam? O di armamon ni kuribot. Isunto ti mga ramid iti homeworks mo. O di pasakar mo tumat kada kami kini Cleofe. Apay no si kati mangaram. Kasano? Kat sinungbatan na ko ni Cleofe. Agsilos day jay. Anya? Kayat mo asawan. Da kayon kan ni Cleofe. Kanya pa ingay. Isungar mamatan ni kuribot. Sige. Ipagpagapok iti panaggagayam tayo. Hello, Mari Edna. Nakaawag ka mat. Saan ka di adanda ni agturpos ti inaanak ko, Mare? Ay na, Mare. Sumagmamanupay abulan. Siyakto ti gumatang itibado kung sapatos na, Mare. Pudno ka di dayta, Mare. Ay na, pakaragsakat na igatangan ti inaanak ko. Kakaisuro lang na isulaan ti inaanak ko. Ay na, ibagak to dayta kan kwa na, Mare. Ay na, maragsakan lakit ditiin anak mo. Itapay laan, agurno nga itiigatang ko. Ay na, Mare. Imbaglakit di taadda ka amang tultulong kanyak. Diyak pa'y lang malipatan, di pa nang tultulong mo kanya, kinagsasakitak pa'y laan.
Anusan na nga ilas asikaso, iti babalasang tapay. Nabayagan dahi jay, mare. Uray na bayagan, tasaan ko amalipatan ti kinasaya at mga gayam. Unay daytan. Sige nga, Rudan. Ulitak ti agyaman. Bye, mare. Ami, mabalin ka di. Di nakaguray ti bagakan ka. Anya ka di bagam kanya. Namin, kadagiti kalabas. Saan anasaya at impagpakitakan ka? Sa anak nga gimulmula iti sakit tinakam, Conrad. Day tangamin ti kanayon nga ibaga ni nanang kanya. Isumot lagayam ang nagsingpat ka. Amo, gapu iti kinasingpat mo. Pumimpintas ka mat iti panagkitak. Di na kumamatrabakan na kasta. Amok asa anak anapintas. Gapu iti sobra kinalukmag ko. Miss Dabiana ko nadan tupay kanya. Uray Dabiana ka. Tanapintas kalata iti imatang ko. Anya napintas? Nagalas tupay. Adan samat itang tanamitin mo. Anya ka di dayjay? Kwa. Inulit ko lang taimbagakan ka. Pumimpintas ka. Patsinak kuma. Kasarsarita mo titay ni Kuribot. Rinugyam ka din nga Arman? Katuna. Kasla na matimat. Nulakat agbalin akaayan ayat mo, di na ka mabalin apa idaman. Libagam apasakarin na ka no ada quiz no test tayo. Agtutur kayo ka di. Awan papanan na. Umamon tumot laeng. Awan namin gagayem na. Awan timayat ang makigayem kan kuana. Kasano ko mga addamayat kan kuana kat kanayon mat nga awan kwartana. Sa maysa, saan a presentable agay yun? Nagalasmot namin. Awan mayat amang ilibre kan kwa na. Tasan pa imot amang ilibre. Iso ka na yun agmay maysa. Nangrunan no reses. Kat, kasanon? Inton ko nam amaalilaw mo kat sungbatan na ka. Di, da kayon ton akanayon ti agkuyog. Ay sana. Kasano nga paiso? Ay, jak kayat nga ibagada dito'y eskwilaan. Akayan ayat ko ti kuribot. Daita ti parikot. Ay, Natayag ken nataer. Kakuyog na. Kuribot. Kumamot ano na pintas. Anong sam? Tapno adda pagsakaran tayo. Malaglagip ko timbaga ni Conrad itay dya pagadalan. Italaang nga da nang ibaga na pintasak ka no. Di na nga talukluk ko eh. Anya ko matipanggapuan na amang luko kanya. Anya nga iti maganam na. Mariribo ka naklakat nga. Tas lapay kitin. Kayat ko makita kan makasarita. Anya nga taday to yan. Agsagana kay ti ibagam kiniami. Barang mapaayat mo. basit lang apanang lamyong kan kiday. Amangan mo mapantin nagkunti kuribot. Nya. Agbalin to akaayan ayat mo. Kuribot pa ilang ti awag mo. Daraling wano hani ko namut Hani asasawamat. Ar-aramidot da ito'y. Tapno adda pagsakaran tayo. Loko. Ay na, pihiman mat niya ami. Kaasi, numainlabken ka. Ay, agtal na ka man. Sikatin nakapanunot iti da ito'y akalkuan. Mayat ka met, loko. Una, tapakairanudan tayo at alaw. Itaman pa'y, anak. Naganaygay ka nasapa ka amapan iti pagadalan nyo. Ha? Adala aramidek amasapa iti pagadalan, nanang.
Itala ang makita ka at naragsak. Ada ka di rumbang ama amwa? Ninanang mat. Anya ko mangay tirumbang nga maamuan. Itala ngamin makita ka akasta. Kas nakarkar na ti kinaragsak mo ita. Saan ba't nanang? Sa anak mo ta naragsak? Ipalagip ko laang, anak. Into naram ko mati panagagal mo. Day talhaang ti mangilong awkan ka, iti agdama a kinarigat ta. Good morning, Miss Beauty. Nasapa ka mat ita. Ha? Nasapa ka di? Wan, sibod ngamin. Ano ti oras lang ti serak saka umunag iti classroom. Ada nga min nabatik ije classroom tayo. Inakitaan, bareng awan pa'y nakaala. Anya ka di dahi nabatim. Tulungan ka mapan man kita. Anya may ti bagak. Apay akas di bagak. Ami, kasarsarita ka. Anya ka di dahi nabatim. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryeta yu ita alawas ang napaulwan. Tinaikus-kuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon asutilen da Cleofe, Edwin, ken Conrad ni Ami. Gapo iti kinalukmag, ken kinabasit da itoy. Gapo tanalaing ni Ami iti pagadalan. Nakapanunot dagiti talo iti pamuspusan. Tapno makasakarda ken ni Ami. Insingasing dangaron nga arman ni Conrad. Tapno intun mapaayat ni Conrad ni Ami. Kat addan to pagsakaranda. Papagayam, denggen tituloy te serye tayo ita alawas ang napaulwan. Tinaikus-kuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ami, tulungan ka mapan man kita. Anya ka di dahi nalipatam? Anya may ti bagak. Apay akas ti bagak. Ami, kasarsarita ka. Anya ka di ti kunam anabatim. Ha? Jayman binulot ko a libro ti kaaruba mi. Masapol na ngamin ti libro. Nabatik ija unag ti classroom. Sige, kaduan ka, tayo takitaan. Kuyugan na ka mapan ija classroom? Di mo ka di kayat nga agkuyog ta mapan iti unag ti classroom? Mas daawak lang amin. Taita lang akayat po ti makikuyog kanyak. Saan ka di nga imbagakan ka? Nga itala nga nakaamirisak? Nasingpat ka gayam? Isuan na patag ka kanyak? Bayam ko mga ipatag ka? Pudno ka di dayta nga ibagbagan? Pudno lang unay. Promise. Thanks man. Sa anak ka di ama ikaringan balin agayim mo? Saan abagay akitaan ti panagkuyog da Conrad kan Ami? Basit ni Ami, idinto ta nagdakkel mo ti Conrad. Beauty in the Beast ko naman. Hay, piman mo ta Conrad. Agpamarang anapod no, tapno adala ang pagsakaran tayo. Tapno makagraduar tayo. Saan lang ani Ami? Kanda iti kaadalan tayo ti makaturpos. Agkuleyo ka kadinat? Ang tanto, ang damit namin kapkapoy ti utak ko. No may papan iti panagadal. Oray siyak nga rin. Alam ko na ni Lolo ang masapul ka nung agadala.
Tapno na saya at to kano ti masakbaya. Ami, awan mo ti libro dito'y ayan titugaw mo. Saan nga ta dito'y tinakabatsa? Ti amok namin kat dito'y. Amangan mat no saan dito'y tinakabatsyam. Siguro, apay nga awan matan. Dito yak to asidag mo nga agtugaw. Ha? Kaya't nakakatugaw? Saan ka di ada kayo kada Cleofe ka ni Edwin ti kanayon nga kakaabay? Kwa. Agtugaw da iti asidag ko. Imbag no kaya't dati agtugaw iti asidag ko. Masigurado ka kayat da. Imbagak ngamin anasingpat ka kaabay. Ada kadakwana. No kaya't dak nga kaabay. Ngam na siya. Awan parikot. Napan ka din ni Cleofe di pagadalan, Lolo? Apay ka day. Asino ka? Siya ni Edwin, Lolo. Kadalak ni Cleofe. No ka adalam. Apay nga imay kapay ditaw. Saan mo't dito iti pagadalan? Dagas ko malolo. Agkuyog kami ang mapanigi pagadalan. Apay ang masapul nga kuyog kayaw. Agad adal kayaw. Ngam day tapay la kuyog ter aramiden yaw. Tapos nada kaduana ang mapanigi pagadalan na, Lolo. Ubing pa'y idi ni Cleofe. Ngam makawaya siya na mapan iti pagadalan. Itakaday tadakailain sa umay mukadwain. Awan magtimadi iti aramidak, Lolo. Ay na, laklakaya na kaon. Amok ti panggip mo iti apo kaw. Ala, ingkakit din iti pagadalan yaw. Anya day ta dagas-dagas. Resesta yon. Saan ka di arumwar, Ami? Adabalon ko a banana kyo. Ado daytoy. No kayat yo, ikan kayo. Naimas di banana kyo. Inak gumatan iti inuman tayo a soft drinks. Ngam ikanak di ta banana kyo. Uwan Cleofe. Ado nga min tinluto ni Nanang. Isong ay nadokbat tinangala. Kaya't mo asawan? Ada ilak amam amangan iti balon mo. Iso nga ado ti inalam ako nam. Tapno iton mangmanganak kat ada dumawat. Ada iton ko. O sige na ron. Inton maminsan, adwam ti alam Tada kami mati gumatang iti mainom. Sige. Awan parikot. Ibagak ka ni Nanang tanayunan na tiluto na. Masapsapa nga min amariing iti bigat. Mabalintayon ti ag-happy-happy. Saan tayo naparikot ti pagsakaran tayo? Inton madanon ti exam. Namdi tayo pa'y nakasarita ni Ami. No kayat nanto ti agpasakar. Masigurado ka kayat na. Tanakunanan to pa nga ilakam na tayo iti makan. O, di kaawatan, adi na tayon paidaman. Saan na tayo siguro apaidaman? Nung maamaklaan iti maestra. Saan ka di nga iparit ti maestra ti agsakar kang agpasakar? Dahita tipod no. Mairaman amadusa ti agpasakar. Di, ay aywan kan lamyo ngam ni kuribot. Anya nga ro ti aramidan tayo. Tapno masakar tayo amin dagiti sungbat na iti papel na. Mangala tayo iti carbon paper kan papel. Ikabil nanto iti addag ti test paper na. Inton malpas ang makasungbat. Ipasa na itinalimad ti papel. Tapno sakarin tayo mat. Kasta ka di? Sakaran tayong tumatuan ti sungbat. Babaan iti na trace ti carbon paper. Nang, numasapa ka no bigat amariing. Nayo naman ti ilutom a banana kyo. Apay, adda ka di kaduwang amangan? Adda talo agagayam ko Nanang. Mangala ka no iti banana kyo. Mangala da ka no mat iti soft drinks. Ay, pasensya ka no awan bait itod ko akwartam Amumat nga awan sa bali a pagsapula. Maawatak mati ka sa sad ta Nanang.
Iso nga na da kwarta, tila ang importante tigatangan. Agyaman naktaman nakaawat ta. Tida duma dita nga estudyante. Agpasugnod da no awan maitid kadakwa da akwarta. Saan ko nga ramidan day tananang? Amok man ti sitwasyon ta. Dayta ti pagyamyamanak iti Diyos. Taman nakaawat ka nga anak ko. Uray syakmat nana. Nasingpat kamat kanya. Mariknak, ako mapkapsut ako na po. Mapagadal ka pa'y kumaiti kolehiyo. Sakbay nga ginanaak. Napaot pa iti biyag mo, Lolo. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Diyak kaya't timapan ka ni Nanang. Kasaan na kaya't ti asawa na. Isungarod nga ikagumaam ti agadal. Kabayatan nga daak paya po. Makaadalak nga ta, Lolo. No ipasnek mo No igaid mo. Awan papanan na. No di makaadal ka. Uwan, Lolo. Ikagumaak ti agadal. Dahil talaeng ti maipatawid ko ken kaapo. No di ka agadal. Awan to ti pangnamnamaam. Apay ka di asaan ang nagadal ni Nanang, Lolo. Pagad adalag ide. Agam sabali mo ti nararamid na. Nagsikaw ket sika ti anak na. Saan punta atuladan, Lolo? Nasaya at may nusan ka tumulat kinkwana. Ngagsikaw gadi pa'y nakaturpaw iti panagadal na. Istrikto matgayam ni Lolo man niya. Apayan ako na maistrikto. Dagasin ka kumaitay. Ngam imbaga na ama di ka no ti kuyog-kuyog. Saan ka numot apagadalan ni Jebalayo? Taapay ang napaanak ijay. Nagsarita kami ngamin. Kat imbaga na ang masapol ang makaturpusa. Imbagkan ka Tapensyonado ni Lolom. Ang tapagadal mo. Basit lang ang dipensyon ni Lolo. Sika, napigsapay mo't dagiti dadakkel mo. Di mabalinda ka pa'y nga isakan. Yan ti saludsod. Kabalak nga ta ti agadal. Narigat ka no ti kolehiyo. Day tamot ita ti parikot ko. Sa anak mo't ngamin analaing. Imbag niya ami ata nalaing. Awan mo't la siguro ti pagadal day jay. Awan lakit di Awan to pa'y kwartana ang mapanagadan. Ag kolehyon to lakit din. Ado ba ti bilbilang ang makwarta nanang? Nangalaam ka di? Iso akanayon ka nga ilutuan iti balon mo ang mapanagadal. Imbes a kwarta nga itidkukan ka, urunong tapagadal munto. Ikagumaan tama ka adalak nanang. Day tamot ti arapaap ko para kan ka. Narigat ti awan adal na. Di ka makasapol adagos iti natalged at trabaho no awan adal mo. Kuray ko mano nalawa mo ti bangkag tananang. Saan mo ta nagbasit mo? Dayta ti kakaiso na nga ipatawid kuntukan ka. Iso ang may mayat no makaadal ka. Ada nga taundas nga aramatan tananang. Dakkel ti maitulong na no nangato ko nga dagiti grado. Ikagumaan na nga do ti gradok. Tapno mabalin ko ti agaplay akas scholar. Umadanin ti exam. Masapul nga agripaso kayo anaimbang. Diyak kaya't nga danto manan nababati maala na. Wano ma-zero. Ikarit nga agripaso ak, ma'am. Nangatunto ti maalak iti exam. Kasta agmat ma'am. Nasaya at nung umato ti grado yu amin. Adda ngamin bagsak ti grado na iti napalabas sa grading. Nagtultuloy akasta. Saan na makagraduar ti mabagsak iti exam? Nalawag ka di ti imbagak. Ulitak, igaadyo ti agripaso, no kayat yu ti saan nga agulit. Adto iti ginatang ko a carbon paper. Iso ti itad tayo ka ni Kuribot.
Ikabil na ipandat ti test paper na. Muna, kalpasan na. Itid na itinalimad kanyak. Sakaran tayo mat. Uray awan ti agripaso. No at damot pagsakaran tayo. Nauto tayo na di ako ribot. Pagarot na napudno tayo agayam. Di matlagayam pakairanudan tayo kan kuha na tinapatag. Wanya, napasungbat mo ka din ni Kuribot? Saan ko pa yan napasungbat? Madlaw mat nga si dagan tirik na kanyak. Mabalin ko latalo ko eh. Lalaingam ti mangloko Tapno adda pakairanudan. Katuan mat, nakasagana pa yun ti carbon paper. Naaramatan na pagsakaran tayo. Hello, Ninang. Nakaawag ka, Mat? Kaya't kalaang ako mustaan, basang. Nangato ka di matlaang dagiti grado? Nangato matigradok daytoy napalabas, Ninang. Ngaminton bigat pa lang ti examen mi. Lalaing na, basang. Mayatan kami kaninanang mo no nangato dagiti grado. Ipaspas na ko mati agripaso, Ninang. Nasayaan nga rod no kasta. Day tala ang tidinamag ko. Ala, kastapay nga rod. Bye. Bye, Ninang. Ami, ikabil mo ang dagito'y carbon paper. Kan papel di taan dagtipad mo. Apay na gito'y a carbon paper kan papel. Inton agtest tayo. Karga am itipad. Kan carbon paper iti andag tetes mo. Tapno makopya iti papel ti answers ko. Uwan. Teta lang ti aramidam. No na-answer ramon ti daduma. Ikatam kat ipasam kanyak. San abalay? Tasaan mo't amay may sa ti carbon paper kan papel. Maamakak, Conrad. Amangan no adda makakita. Saan ka ngagdanag? Taijay tayo matlikod nga agtugaw. Awan ti makakita. Kasano nga tanong makita ni Ma'am ti carbon paper iti andag ti test paper ko. Duwag yung tinansir Ramon. Ipasam dito'y ayan ko ti papel. Anya ti pag-inara sa asa nyo di talikod, Conrad? Ha? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te seryetay itaalawas ang napauluan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo ta nagpamarang anasaya at ni Conrad kan ni Ami, namatimat ti balasan. Nangisagana dagiti talo iti carbon paper, kan papel. Nga ikabil ni Ami iti andag ti test paper na, tapno adda pagsakaran dagiti talo. Idi madanon ti eksamen. Maamamak ni Ami, iti impaaramid da Conrad, kan kuana. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kasano nga ta? No makita ni Ma'am ti carbon paper iti andag ti test paper ko. No adun tinansir Ramon. Ipasam dito'y ayan ko ti papel. Anya ti pag-inara sa asa nyo di talikod, Conrad? Kwa ma'am. Jay, kwa. Ada nakita nga agtay-tayab nga insekto iti likodan ni Ami. Sige, adabit pa panak. Mabiitak laan behave kayo amin. Yes, ma'am. Nasisingpot kami ma'am. Siyak ti agbantay. No adag ngalaw-ngaw. Wanya,
Awan ka di pay, Ami. Inyawat ko ka ni Conrad. Alwada niyo, tama nga na da makakita. Nalpas kayo ka din. Sige, ipasa yun ti papelyo. Mabit lang, ma'am. Saan ko pa yan alpas? Oray siyak, ma'am. Diyak pa'y nalpas. Mabiit lang, ma'am. Malmalpasa kon. Please, ma'am. Okay, 5 minutes ti itad ka pawayway. After 5 minutes, finish or not finish, ipasa yun ti papelyo. Ami, nalpas ka ka din? Uwan, ma'am. Nalpasa kon. Okay, pass your paper. Iyag mo dito yung lamisaan ko. Sinakaryo ka di amin ang nakasurat iti papel nga inyawat ko kan ka itay. Saan? Tayo di inala ni ma'am ti papel mo. Nagdanag kami. Tamangan makita na nagpapada tayo iti answer. Itayak pa'y nagdandanag. Amangan numadlaw ni ma'am ti papel tayo. Day tati na panunot mi. Isuasaan mi asinakar amin ti answer mo. Madandanagan ak iti inaramid tayo. Sana rumbang ti inaramid tayo. Apay asan narumbang? Di mo kadi kayat nga graduar kami mat? Kaya't kumat ngam iti legal awagas. Urayan ni awagas ditan. Basta makagraduar kami. Mayatid. Saan nga tamadoktalan ni ma'am ti inaramid tayo? Nagbasit abanag. Apay ang madanagan kalaunay. Kasto niya tatirik na ti sana naruam nga garamid iti may kaniwas. Kaya't mo hasawan. May kaniwas ti naramid me. Madlaw ko nga da pa kariribukang. Anya ka di day ta anak ko. Idi nakigayem dagiti sigud amang sutsutil kanyak. Diyak kaya't tinapasamak nana. Apay, anya din napasama. Maditi inaramid da. Tapno makasakar da iti answers ko. Kaawatan anak igayam dakan ka. Tapno makasakar dalaan. Kasta nga rod ti atap ko nana. Masapul nga agridam ka, anak ko. Dagita ti klase ti gayam. Ano saan mo ida ang mapagusto? Kabaulanda ka apagaramidan iti dakas. Uwan nga rod nanang. No saan ako na makikadwa kadakwada. Sigurado nga dadakas nga aramidan da kanyak. Saan ka pa'y narod nga agpadlaw? Anadlaw mo ti madi nga aramid da. Kunaklakit din mo dagayam ko. Inalilaw dak nana. Anak, saan ka nagpaalilaw kadakwada? Uwan nanang. Kunak nyo na pudno ni Conrad. Saan ka nagsannaay, anak ko? Talaga akas na? Adda pan nakapaay. Ngam addan tumat baligi. Cheers, kakadwa! Nangato tinaala tayo iti test ga po iti sirib tayo. Ayos! Makunapay mat nga rod ang nalaing ni Ame. Ngam, kunang numaminsan. At damat pangatiwan tayo kanukuhan Masigurado nga graduar tayo, babaeng kan ko na. Basta adda carbon paper kan papel. Adda pagkopyaan iti answer. Uray ka na yun tayo nga happy-happy. No problem. Nalain tayo at talaga nakapanunot iti pamuspusan. Tapno saan tayo ang maparigat nga review. Tay kunada nga roden. Apagbiyagan amin a kinasikap. Mare, imbag ta nakapasyar ka. Kunang amin ti labandera iti pagpapaayak a hotel, apumanaw kano itong dandan iti bakasyon. Alaan ti anak na iti probinsyada. Kayat mo asawan. Saanen nga aglabandera ijay? Wan mare, imbagak iti manager as sikat isukat ko. Siyak?
agbalinak a labandera iti hotel? Wen, mare. Saan anariga ta washing machine mo ti aramatem? Ay na, ang pagyanan mingay nga agi na ije syudad. Agiin nanos tayo ije kwarto nga ayan ko Mayat mat no ije ka nga agtrabaho. Tahos tonto no ag kolehiyo ni Ami. Kabaelak nga ta, mare? Ay na, mare, nalakalaang. Dagiti abong ti kama, kan supot ti pungan ti malabaan, kan maplantya. Agsagada kayo, tainton umay a biyernes, ada summative test tayo. Kanayon kami mata nakasagana man. Nalalaing kami ngamin. Nubalpas ti summative test, agsagana kayo para iti final exams, inton umay a bulan. Awan parikot, ma'am. Kasagana kami. Ibagbagak kada kayon anasapa, tapno awan rason nga damabagsak. Ti saan ang makapasa iti summative test kan finals, saan ang makamarcha inton graduation. Agulit. Awan ti agulit, ma'am. Nalaing kami aminain. Nagagat kami ngamin nga agripaso iti leksyon may. Oh, Ami, apoy adi ka matagtagari. Ada ka di parikot? Ha? Ay, awan parikot, ma'am. Nasakit lang ti ulok. No nasakit ti ulom, ingka mangala iti agas iti clinic ti pagadalan. Payajak makita nga agripaso ka kadagiti leksyon mau apaw. Papadam kaday, takanayon ka matarumrumwar. Ijayak balay ti kaklase nga agreprepaso, lolo. Imbag ijay, tagtitinulong kami nga ag-review. Adda na kay baga kanyak, ngadda ka nun kaayan ayat mau. Agpaiso kaday. Ala, saan apod no day ta, lolo? Awan kayan ayat ko. Gayam ati adda. No mabalain, saan ka pa'y kumaamaki ayan ayat? Ubing ka pa'y. Saan ka maibusan iti lalaki? Ay, unay kat ta maibusanan, lolo. Kastaman ide ti imbaga kininanang mo. Ang di nakintaltalag. Iswada ijay. Nagana kabalasang. O sige, lolo. Adapay aramidan mo iti balay ti kaklase. Ay, sorsor ka la sorsor. Hinton kwan, saan ka nakagraduar? Sa dino nga iti pagpasyaran tayo ita. Ngayon tayo agpasyar. Ni Cleofi, ti partner ko. O di awisan mat ni Ami, tapno da ka partner mo. Awisam nga agpaiso, tapno damot partner mo. Agmay may sakakit din. Ay, pakawan, nunipay mo't ami. Saan a presentable akaduwang agpasyar? Pangrafrod lang ni ami. Saan na napintas? Saan pa'y ang makita no iti kasipngatan? Isukit din ti kadit ko. Never mind. Uy, nalipatan yung samatan. Makagraduar tayo gapukin kwa na. Siguro, madama ti ripaso na ita. E dinto tada tayo kat happy go lucky tayo laan. Kasta ti kunada a masirib. Amuna ti agbyag. Ala, hintay kiti nagpasyar. Bayan tayo ni aming agribyo para kada tayo. Igatangan tayo lang iti carbon paper kan papel. Nangaton ti maala tayo iti summative test tayo. Ninang, ada ka di pa ibakante, iti ibagbagam a para labakan, para plancha iti hotel a pagpapaayam. Enton agbakasyon kayo, balasang ko. Apag isunto, enton makagraduar ka. Barang no agtuloyak matlaang iti kolehiyo, Ninang. Basta lalaingan. Ti kinagagat nga agadal. Matunoy na ti arapaap na iti biyag. Sapay ko matagbaligi ak, Ninang. Didak to siguro ikuskuspil dagiti kaadalak. Nagbalinak to a professional. Apay nga ikuskuspil da ka ako nang. Gapo iti kinalukmag, kan kinabasit ko. No may papan iti kinalukmag mo. Maikat dayta, babaan iti diet kan exercise. Kanayon ta nga exercise.
Tapno maikati taba di tabakim. Padasag man nagpaiso ti kanayon nga egersisyo. Ang jogging at iti binigat. Wan, dakkel ti maitulong ti exercise iti bagi basang. Kan pilyam dagiti ipaunag mo. Summative test tayo na bigatan. Naka-review siguro ni Ami. Uray da tayo. Naka-review tayo, met. Nangatulakit di manon ti maala tayo, iti-test tayo. Una, ingaid tayo ngamin tinag-review. Kaano pa'y nga ingaed mo ti nag-review, abebs? Hindi ka natagari. Mga nuada makangag. Imbes at amuda, kahit nag-review tayo. Awanin na, mabuking tayo. Mayat, abiyag ti kastoy. Oray saan tayong ag-review? Nangatulat tati maala tayo. Hello, si kakadida ito'y Ami. Wen, ma'am. Sana ka makaumay kita na madmadi namin ti bagit. Maudi ako nga test. Sige, iha. Ikan to iti panawon mo nga test. Sa dabale, tamok mat ana nga to ti maalam iti exam. Agyaman ang iti konsiderasyon niyo, ma'am. Awan anyaman na. Ang ibagak itaken kan. May saka kadagiti pagpilyan ang maikan iti pamadayaw inton graduation. Agyaman ang unay, ma'am. Timagunod mo kat babaan iti gaget kan anus mo. Saan mi abasta maitad aman nursuro dayta, Ami. Apay ngay, dandanin ti test. Ngam awan pa'y ni Ami. Ay, kasano tayon? Sapay nakasaganan ti carbon paper kan papel tayo. Apay na awagan Conran. Ibagam amang rugin ti summative test. Awaga madagos. Kabayatan asam pa asimrak ni ma'am. Madnal mo tayo ako ribot. Apay na daw, kat amo nang ada summative test tayo. Sige, awagak ni Ami. Ay, awan day di girlfriend mo. Ah. Umunagin ni ma'am mo. Awan pa'y lain. Ay, saan ko girlfriend DJ ako ribot? Hello, Ami. Apay ngayon mawag ka, Conrad. Danda ni Mang Rugin ti test. Apay nga awan ka pa'y. Nagpangadaang ka ni ma'am. Madmadi ngamin ti bagik. Kaya't mo asawan, aglangan ka ita. Wen, Conrad. Nagkapit ka ba, anan? Malampi ng una ay arungwan. Ha? Kasano nga rudan ngay? Anya ti, kasano ako na? Kasano ang makates ka? Maudi akto ka no, kunan ni ma'am. O sige, Conrad. Ay, Anya? Apay akas to tiro pa. Masakit ka no ni Ami. Saan ang makaumay? Nagpakadapay ka no ka ni Ma'am. Anya, mas pangarudan. Kasano tayo nga rudan? Nang namnamo tayo anang ato ti maala tayo. Awan mo tinamnamaan tayo magpasakat. Delikado tayo no kastoy. Saan tayo mo ta nag-review? Sapay ko na ni Ma'am. At tinababati maala na iti summative test kan finals. Saan ang makagraduar? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te serye tayo ita alawas ang napaulwan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan ni Ami, iti impaaramid na Conrad kenkwana.
Di na ngamin mairusok ti mangluko. Nadlaw nga rod ti inana daytoy. Isu nga imbalakad na nga agridam daytoy. Ken saan apaaramata iti madi nga aramid. Kabayatan na nagtultuloy ti kinaballog dagiti tallo. Idi nadanon ti eksamin da. Saan anakapan ni Ami? Ket madanagan dagiti tallo. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetay o ita alawas ang napauluan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kasano tayo nga to, Dan? Nang namnama tayo ang nangato ti maala tayo. Awan mo di namnamaan tayo apagsakaran tayo. Delikado tayo na kastoy. Saan tayo mata nag-review? Sapay ko na ni Ma'am. At inababati maala na iti exam. Saan ang makagradwar? Ha? Aday ito ni Ma'am. Igam nang dagiti nagado at test papers. Sigurado lakid di. Ang nababati maala tayo. Apay nga mina nagsakit ng kuribot. Ay, awanan. Naglangan ng tipag-asa tayo. Naglangan ka adin na oras, anak. Sapay, exam yo ako na. Inawagak matkit din ni Ma'am Nanang. Imbagak amadmad iti bagi. Nasaya at nga rod no inawagaw. Tapno mo na amasakit ka. At damat kiti pagsaya at ti panagsakit ko, Nanang. Ne, apay ako na nga adda pagsayaatan ti panagsakit mo. Tapno awan pagsakaran dagiti tallo. Amangan no ipandagdaman ng ti papel kan carbon paper iti test paper ko. Madaksanak no maduktalan ti maestra. Ay, talaga amadi ti kasta nga aramid. Talaga nga agbalin asado dagiti kakasta a klase ti estudyante. Wen nga rod, Nanang. Mangnamnama dalat ta iti sabali. Di dakat ag-review. Alang nga rod, anak ko. Agpaimbag ka. Maturog ka. Tapno daras ka agimbag. Kaya't kayo ang makasarita iti opisina. Da kayo, Conrad, Cleofe, ken Edwin. Aapay ka di, Ma'am. Iti opisina ti pagibagak. Napatag ti pagsasaritaan tayo. Inton rases ka di, Ma'am. Inton walpas ti klase inton aldaw. Mangaldaw kayo pa'y nga umuna. Sakbay nga umay kayo iti opisina. Uwan, Ma'am. O sige. Sus, ano yung natatiba gani, Ma'am? Amo pa yun. Saan nga taaga po iti resulta ti test tayo? Delikado no kasta. Amangan no di tayo mat makapasa. Kaya't ko ang makasarita dagiti dadakkelyo. 0 kayo nga min iti test yo. Kasano kayo kuma ang makagraduat? Paggraduaran da kami mo't Ma'am. At dapay mo ti maudi ates. J-finals. No lakat nga to amin ti maalayo ti finals. Barang makaabot ti grado yo. Ngam no na pa ba? Lading ito. Kanayon kumat nga imbaga nga agrepaso kayo analaing. Ikagumaan mi ti dito finals, Ma'am. Pudno day ta, Ma'am. Ikagumaan mi ti agripaso na imbag. Last chance yo daytoy. No nababapay laang ti maalayo. Awan mabalin ko. Talaga ngamin ang nababati grado yo. Pangasim, Ma'am. Saan may akaya ti agulit? Uray saan nyo akayat ti agulit no saan kayo mat nga agreprepaso. Kasano kumaag mo mato ti grado yo? Ay, baso ni kuribot daytoy. Apay ngamin ang naglangan. Nangato ko matinaala tayo. Barang dito yung sumaron nung nga exam. Kat nangaton ti maala tayo. No danton ni kuribot, Ami. Sa bagay, isulaang tinamnama tayo. Sayang ti kinalaing ti loka. Tas saan matlaan nga agtuloy ti kolehiyo. Wala. Anya ko mga iti pangalaan ti inana iti pagtuloy na. Siguradong agmulan tulang iti kamote kan sabay iti bangkagda. Anya pa yung nga itinamnamaan nyo ang mapasamak. Imbag no aglako iti bananak yo ta sigurado.
Agmula idinto tada tayo, mapantayo agadal iti syudad. Kasanon, no saan tayo ang makagraduar? Basta, agsakar tayo kinyami. Makapasa tayo. Ninamnama ka makaturpos ka. Taday isang kaibagam. Alanganin matgayam. Ika gumaak na iti finals, Lolo. Makagraduarak to. Kung ti maestra yaw nga alanganay. Nagbababa ti grado yaw. Santon, Lolo. No makaturpusa, inaktumot agadal iti syudad. Nula kita makaturpos ka. Nagam no saan. Saan ay. Sayang lang ti kwarta. Namangan no di mo mutlang ipasnak ti agadal. Ipasnot ko, Lolo. Ika rin. Uray kitaam to. Arami ti pakakitaan. Saan kit akare-kare. Nga itayad mat ti kalay. Itakla ang matangkari, Lolo. Hangam ka na yun mo nga ibagaan na laing ka iti pagadalan. Hangam saan mo't gayam. Ta nagbababa mo ti maalam no agiksam kayaw. Agtuloy ka kadi iti kolehyo? Kung nadagiti dadakkel ko, ano saan na kano ang makagraduar ita? Saan na kanon nga agtuloy? Oray ni Lolo. Hasta mo timbagana. No di data pagtuloyin. Yagdaray talangan. Agtaray? Papanantangay? Kumpurmi ditan. At nabasit abalay idi asidag ti talon mi. Ida ita pailangan mapan. Kung to nagbaybayag, uray gawit ang tumatlaing. Sige na ron. No di data pagadalan, kapilitan aday tanto ti aramidon ta. May mayat ko man o makapantamot iti syudad. Kung nadamot asayang kano ti kwarta, kung saan ko nga ipasnag ti agadan. Kastamot ti kunan ni Lolo. Mabalin mo ka din ti mapanigi pagadalan, basang? Wan ninang, kabaalakon. Agsubliak manin iti syudad. Ito nagbakasyon kayo. Umayak to manan, to umay kay sukunan. Umay kami matijay syudad, ninang. Uwan, basang. Mabalin mo mo ti trabaho. Kabayatan nga awan to pa'y klase. Kaya't kumatiag trabaho, kabayatan nga awan klase, ninang. Ado ti part-time at trabaho ijay, basang. Mabalin mo't akasaritak ti busko ijay hotel, tapno ang trabaho ka ijay, akas part-time. Agan nagkangarod iti panagbiyahem, ninang. Agyaman nakbalasan ko. O sige, agpatuloy ang arudan. Inakmat na, ninang. Ang mga no agsama ti Tesak man. Ijay kan office kong agtest, Ami. At the teacher ijay akadwam. Vacant period da. Wan, ma'am. Ay, kuros na Cleofe. Edwin kan Conrad, ma'am. Nangato ka di matinaalaga. Agpapada daan na zero. Amangan mo saan da makagraduat. Kasta ka di, ma'am. Kaasi damat nga rod no saan da makagraduat. Awan pa basulan da. Takanayon kumot ida palagipan. Kan ada na kaibaga kanya, akanayon da kanungamin na agbalog. Isumat lagayam nga 1 oras da nga agripaso, ma'am. Nukas la kumaamin kan ka nga estudyante. Awan parikot ti manursuro. Igagawid ko ti agadal. Takayat ko ngamin makalungaw kami itirigat kaninanang ko, ma'am. Kasta tinasayaat nga na. Amo na nga isaganaan tinasayaat amasakbayan na. Kaya na kami suot ka amang kitkita kan ni Koribot. Lusan ko nga naglangan day ta ako ribot. Adda ka manamnamam ni kinik Cleofe ang mapanagadan ijay syudad. Saan mo pa'y nga ipadlaw ti suron mo kung kuana? Tap mo pa sa karanda tayo inton finals. Kung nadamot nga alanganan na makaturpos tayo. Imbag ko ma, dumasakar tayo amin nga answer na. Adda damag nga mga nuyalis da ni Kuribot iti sabali a seksyon. Tapay nga yalis da. Jak mawatan. Adda ka no ng kid daw nga yalis da iti sabali a seksyon.
Saan nga ta? Nga iso tinagkid daw? Awan timbagada kasta. Hello, Mare. Inaramid mo ka diti imbagak. Wen, mare. Napan ko kinasao ti maestra ni Ami. Kinid daw ko, ayalis na iti sabali a section no madalin ti finals na. Nasayaat. Imbagam ka diti makagapo. Saan ko maimbagat inaramid ti talo a kaadalan na. Basta nagpakaasiak, ayakar na no dandanin ti finals na. Ay, dagita mang namnamala ang kenkwan. Di da namnamaan asaan da akadwa inton final test da. Wen taijay sabali a section ti pag-eksaminan na. Kaadalan da iti sabali a section kunak manlaangan. Nasaya at mat, tapno di da maaramat iti kalukwan ti inaanak ko. No kayat dati makapasa, agrigat damat Saan kat asabali ti agrigat para kadakwada? Wen imbaglakid din, tanasingkat ti maestrana. Man nakaawan. Agyaman tayo iti apo, no kasta. Hala, dayjay laang di kayat ko amaamuan. Kasta pa'y nga rod. Bye! Awanan ti parikot mo, anak. Nakasaok ti maestram. Kinid daw mo nga ialis dak iti sabali a section, nana. Wen, ngam kuna ti maestram, nga inton madano ti finals. Kayat na ngamin nga agyan kalata iti section na. Agyaman ak, nana. Didak maaramat dagiti sadut nga agadal. Mangnam na madalat ta iti masakarda. Imbag tain singasing mininang mo ti aramida. Di na kayat di naramid da kanyak. Isu nga imbaga na ti kasjay, nana. Agyaman taken ni ninang no nga Edna. Iso ti makatultulong kada ta. Wen nga rod, nana. Uray awan ni tatang ko. Takasla duha kayo mat nga inak. Wen babalasang kami pailaang idi. Aggayem kami. Saan ka di nagpada kayo nga ulila, nanang? Pudno dayta, anak ko. Iso asaan lang agayem ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. Kasla agkapsat kami. Ladingitek, gam saan kayo makagradwar? Ha? Apay ngay, ma'am. Paggraduaron da kami mo't Saan ka di ngay imbaga kada kayo? Last chance ti intad ko kada kayo. Nagbabalat ta tinaalayo iti test. Ma'am, pang-asiyo. Ikan na kami kuma iti konsiderasyon. Wen ko ma'am. Maasi kayo mat kata kami Kasano makagraduar kayo? Saan nyo mat nga igaad tinagadal? Inyalang-alang nyo ti panagadal nyo. Sigurado adin ang pangadalan ni Lolo. No kayat mo ti makaadal, agulit ka. No makagraduar ka, isunto ti panangituloy mo iti kolehyo. Ha? Agulit? Jack Lucky, di kayat ti agulit, ma. Sumit lagayam asan ka makagraduar. Tabanlog ka mo't gayam. Lolo, Jack kayat ti agulit. Pinaay nak. Kung naklakit day, no pudno ti ibagbagaman na laing ka, ulbud ka mat. Narigat lang amin ti impates da, Lolo. Narigat tadi mo nga roding ka tinagadal. Anya ba'y ti biyagmaw no awanak? Apay ko mga awan ka ngay, Lolo. Saan nga nanayon ti biyag ti tao? Kas makita mat, lakaya kon. Adayo pa'y ti bagbagam, Lolo. O sige, tadapay papanak. Nay, papanamanay. Kablaawan ka, anak ko. Si kagayam ti kalaingan. Kablawan ka, balasang ko. Mabalintayon tun ti mapan iti syudad. Nakagradwar ka matan. Agyaman ak kada kayo aduan, nanang ko. Isagot ko kada kayo ti diploma.
Nulakot igaod mo ti panagadal mo. Sabali manan a diploma ti magunod mo. Ikarik day tanana. At dapay nangat nga to a diploma a magunod ko. At taray takit din. Mapanta ni di kalapaw mi iti asideg ti talon. Awan tao ita ijay. Ha? Anya ta? Saan tan tumot lang nga gadal? Di tamot nakagraduar. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay ita alawas ang napaulwan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naglangan ni Ami iti pagadalan, gaputa nagsakit daytoy. Awan nga rod nagsakaran dagiti tallo, ket nabagsak damanen. Tapno mailiklik ni Ami kadagiti tallo, kinasarita ti inana ti maestrana, tapno maialis daytoy iti sabali a seksyon. Pinatgandamat nga rod tikid daw ti inana, idi madanon ti finals. Nabagsak manen dagiti tallo, ket saan daan nakagradwar. Idinto ta ni Ami, ket nakagunod iti umuna apam madayaw. Kalpasan ti graduation, plano dan ti agpasyudad. Kabayatan na, inawis ni Edwin ni Cleofe, tapno agtarayda. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetay ita alawas ang napauluan. Tinaikuskuspil, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agtaray takit din. Mapanta ni di kalapaw mi iti asideg ti talon. Awan tao ita ijay. Ha? Anya nga ta? Saan tan tumot langan nga agadal? Tadi tamot nakagraduar. Sa bagay, agasawa tan tumot laong. Di agtaray ta itan. Sigurado asan na kaya't dagiti dadakkel ko ti umay makisarita kini lolom. Ibagada nga ubing tapay. Ken sigurado, asan mat akayat ni Lolo ang makiasawa ak. Isong agtaray tayo. Awan maaramidan da, nunalpasta na nagtaray. Wanya, naragsak ka kadi? Biyagan ka baba ni itinapudno a panagayat ko ken ka. Naragsakak unay Edwin. Sapay ko ma, tadinak to pagladingitan iti danam. Apay ko mapagladingitan ka. Ay-ayaten ka unay. Iso asaan ka apulos a pagsangitan. Sapay ko ma, taag na na yun taan naragsak. Ikarikmet kan ka. Aramidat ti amin. Tapno naragsak ta ka na yun. Kasta akmat Edwin. Datan di kararagsakan ita panawan. Iso nga umay ka man kit di ditoy. Naglamin ti panawan. Arakupan ka. Tapno saan ka malamin. Ay na, nagmayatan ti adda human blanket na. Wala. Saan ka apulos a malamin? Nadak ang mga rakop kan ka. Nagmayat iti asidag ti talon. Tadwa talaang. Awan magsinga kadata. Iso at dito iti pinilik. Tapno kukuha ta amin nagundaway. Awan disturbo. Naimbag ta na sabat ka barok. Saan ka diya sikat isigo na kaadalan ni Cleofe? Wan lolo, apay ka di? Ay sumagmamanong aminan nga aldaw sana nagawawid. Amum kaday ti ayan na barok. Day tamot lang ti dinamag ti dadakkel ni Edwin kanyak lolo. Sino day ta nga Edwin? Kayan ayat ni Cleofe.
Anya ti trabaho na. Awan, lolo. Kadwami kan ni Cleofe asan ang nakagraduar. Anya. Ay, no si Muro ti apoken kwa na. Anya ngay ti pagbiagda. Dayta ita ti parekot, lolo. Ay, awanen di apok. Nayaw-awanen. Hello, Conrad. Nakaawag ka, met. Hello, ayan mo. Kadwam ka din ni Cleofe. Birbirukan ngamin ni Lolo na. Saan ka diya makaungat ni Lolo na? Makaungat ah. Pangalaam ka no itipakan mo kan kwa na. Kwa. Kinapudno na. Awan bagas min dito'y kalapaw nga ayan mi. Loko kayo. Nagtaray kayo gayam. Kasano itan? Kunam nga awan bagasyo. Anya nga iti kanan yaw. O may kaman kit di dito'y pare. Mangitugot ka iti bagas. Pangalaam nga iti bagas. Awan mo't kwartak. Alangan ang takawag ti bagas may. Taitad ko kada kayo. Kaasininanang ko anang gatang iti bagas may. Kasano nga taitan? Numapanak iti balay mi. Ang mga no danugan nak ni tatang ko. Mabisina kun. Awan mo't iluto tamakan. Ingkag kita iti saluyot. Kendad duma pa ang mabalinta nga idengdeng. Ado di maala ang madengdeng di tatalon. Namawan mo't bagas. Alunusan ta ka di ti dinengdeng awan innapoy. Wala na. Imbag tulan na makairemedyo ak iti bagas ta. Inak padasan ti mangala iti balay mi. Ingka nga rudon mangala. Ta talaga ang mabisina kun. Di ta pa'y makaraman mo't iti naimas amasida. Panayin lambong lata. Taawan pa'y buguong o mantika panggisa. Saan ka nga reklamo? Uray sakit aburido akmet. Day ta itan ti bagam. Idinto ta ko nam idi adinak pagsangitan kan pagladingitan. Imbagak aya nga min ngagsangit ka. Bagay di balay mi ka ni Lolo. Ta saan nakastoy. Apay numapan kalangan iti balay ni Lolom. Kagap-gapong samot iti Jim balasang ko. Wan ninang. Napanak na Jim. Tapno agtalin na amayat ti postora ti bagig. Saanen akas laidi analukmag ka. Sexy ka itan. Gapota ka na yun ka amapan ag-exercise ijay Jim. Kan saanen akas laidi high school ak nagbasitak. Adamat basit di makalak. Manipod ka na yun ti ehersisyo. Kat, kumusta amat ti panagadal mo? Mayat-mat ninang. Ala, igaud mo ti agadal. Iti kasta, agbalin kanto a doktora. Tulungan ka ngagplansya ka dagiti linen ken supot ti pungan nanang. Basitan ti saan ko analpas. Saan ka di amapan ka ita ijay eskwelaan? Inton malampay ti klasik nanang. Ala, ingka nga ruden agina na. Huston to, numapan ka manan inton malam ijay pagadalan. Nasapa pa'y mat nanang. Agplansya akpay. Sa anak anabannog tapno aginanaak. Sikat ti rumbang nga aginana. Sa anak anabannog, anak. Nalagan laang mati trabaho. Tulungan ka, tapno agiddan tang aginana nanang. Ay na anak ko, saan abagay iti may santo a doktora ti agplansya. Ninanang mat. Sa anak pa'y mat a doktora. Awan papanan na, no di kastanto, anak ko. Basta igaed mo ti agagal. Wan, nanang. Umuli kan tumanan iti entablado amang awat iti award ko. Nabigot kayo kadain. Iso na lagip yon ti aga-awaid. Ha? Pakawanan na kami kumalolo. Kunam idiasan mo atuladan ti aramid tinam. Saan may tatinulad mo may? Kasto isang amin tigasat ko, lolo. Ubing ka pailaan. Gamadlaway na adakkel ta dyan mo. Saan akas ta tinagbanagam? No amom ti dimngag iti pamagbaga. Lading itat, lolo.
Kunak namin no naragsak yad da asawa na. Naragsak no insaganaan yu pay. Ngem no aggaganat kayo, ngawan met ti isu amin yaw. Kasano ngay nga agragsak kayo. Agpabawi ng nalpasan, lolo. Kanya ngay nga raw, kawanan ti mabalin tayo. Nagmayaten no may santon a doktora ni Ami, Mare? Wen mare. Bareng maragpat nanto ti ambisyon na. Kumusta nga tamad dagiti kaadalan na anang ikuskuspil kan kwa na ijay lugar tayo? Masiguradok. At dadamot dito syudad nga agad-adal. No, intuloy dati nagadal. Sapay ko taintuloy dati agadal. Simang sangput ka pa'y laeng, no nabartak kamot laeng. Nagyan ka kuman, ije nagbartakam. Amam ka di no apay nagbarta ka? Parikot ko tangiwat mo! Naglaing ka nga ngiwat! Awan ti ngiwat, no awan ti langgong a tao. Naglaing ka nga busingar! Inyinaw da kan samit iti tsimpo ti gubat! Kadsikangay, inyinaw da ka di tiyempo ti layos. Iso akanayon ka nga agpadanom no mabartak ka. Ayan tay kapas na ya. Tapulatak man tilapayag ko, sakbay amaturog ak. Tapnawan ti mangmangag ko ang iwat. Pulatan day tangiwat kan agong mo. Tapno may mayat. Ije karwara maturog. Ha? Saan nga ije katre? Tama nga nagpadanom ka manan. Good morning, ma'am. At nakagayam dito yung syudad? Si kakadidaytan, Ami. Oh, nagdakkel ti nagbaliwam. Ubingak pa'y ngamin idi, ma'am. Kasla baboy, ti kinalukmag ko. Ngamita, nagseksi ka mo tan. Pimudaw kan medyo timayag ka. Kumusta kayon, ma'am? Ijay ka di pa'y lugar tayo, ti pangisursurwan niya? Imalisak iti lugar mi balasang ko. Kay kayat ko ijay taas asidag. Nabayagan na jaknap na pan ijay, ma'am. Kumusta nga tamat ng Dakliofe, Edwin, kan Conrad, ma'am? Ay nabayagan ang nagtaray Dakliofe kan Edwin. Idi pa'y nabiit kayo ang nagturbos. Ay, jakman amo no, manumot ti anak da itan. Kayat mo asawan, ma'am? Di dan nagulit ang nagadal? Ay saanon balasang ko. Ay katsikangay, anya mo ti pakakumikumang ita. Maudin atawan ti internship ko, ma'am. Agturpusak iti kinadoktora da ito'y atawan. Ay nagsayatan. May sakan tugaya man a doktora. Wen, ma'am, kinaagpayso na. Mapanak ita ija ospital. Nasabat ko ni Mrs. Valdez idi kalman nanang. Imbaga na nagtaray gayam da Edwin kan Cleofe idi pailaan. Di nakanoam mo no manon ti anak da. Dagiti nang ikuskuspilkan ka? Nagasawa dan? Day tama ti imbaga ni ma'am nanang. Ay, kita man lang agpaiso ti gasat. No kasta, saan da ang nakaadal? Balog damot ngamin idi, nana. Ay, gaputa pensyonado ni Mang Dolfo Alulo na. Ay, kasyamutan tinararamid na. Ang basit ti pensyon na. Ta empleyado iti paktorya kanu idi ni Mang Dolfo. Timanaw ni Lolo, tadi na kaya ti ugalim. Sadot ka kano. Nagadulang arudon ti putot mo, kurang pa lang ti panunot mo. Apay kumakurang ti panunot ko? Isu ati kurang-kurang ti panunot na. Tamang rugin ngagkabaw. Uray nakapso talakayan. Saan ngagkabaw?
Amo na pa lang ti sasawan na. Apay nga rod nga ibaga na kurang-kurang ti panunot ko. Tadi ka mo tagbiro kiti trabahom. Di pa'y makaraman dagiti anak mo iti naima sa makan. Makaramandan to, uno addan trabaho. Anya ko matrabaho. Agbilang iti poste ti kuryente. At dayamot kasta at trabaho, ti agbilang iti pusti ti kuryente. Agmalmalom kamot gayam nga agtamtambay. Nasaysaya at pa'y siguro, no sumra ka para vulcanize iti pilid ti train. At dayamot pilit ti tren. Ay, agkakanatan ti malablabid mo. Bisin mun samot daytan. Kablaawan ka, anak ko. May sakan a doktora. May sakan a profesional, balasang ko. Daytoy kat baligi tayo atalo. Nagtitinulong tayo, aging gaan na tunoy tayo ti baligi. Ay na, nagmayat itirik na. No ti arapaap kat matunoy. Kayat kung agserbi ka dagiti tattao a marigrigat, nanang. Nasaya at dayta apanggap mo, balasang ko. Ti panagserbi iti marigrigat. Ni Apo Diyos ti mangsupapa. Cleofe, natulit nila kay mo iti deras, gapo iti bartak na. Ingkay baga kadagiti dadakkel na. Awan kwarta kapag paagas ko kenkwana. Anya, saan ka madanagan iti napasama kan kuana? Nauma akon. Kanayon a problema ti itad na kanya. Sige, tayo nakibaga kadagiti dadakkel na. Di na siguro kayatan at imangantiin na po'y. Iso na pa nagpatulid iti daraas. Nabartak ngamin iso anatulid. Gungkuna na Jakmot imbaon ang mapan uminom iti arak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te seryetay weta alawas ang napaulwan. Tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas a napaulwan, tinaikuskuspil, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige, inak ibaga kadagiti naganak na. Di na siguro kayatan at imangantiin na po'y. Iso na pa nagpatulid iti daraas. Nabartak ngamin iso anatulid. Jakmot imbaon ang mapan uminom iti arak. Dahil talaga amin arak ti amuna. Awan lang arudon ti makan mi. Sige, mapanak enji balay da. Mabit lang nga rod. Sumuruta. Pare, isang atdakan dito daraas. Ayan ko ka day. Isang at. Hindi ka di langit. Awan ti mamartak iti langit. Impierno asiguro taado. Uray kayam deras. Sa dalata masingkan dito eh. Impagtamom adaraas dito'y. Kunam siguro adanom. Iso ang nagdive ka. Ipagkadakan pare. Tap na may isang adda ka. Sige, bagat. Stop, up. Kung patkano kailalam tabiyag mo. Amumot adaras dito'y. Ni, kuna manusaan ka nga umay dito, Cleofe. Sa uplang dahil mo tatamasuro na. Ala. Awan lang arudon iso amin mi. Nainayon pa'y dahil yan pa nakadisgrasya na. Agyaman ka. Tawan na tukul ato lang mo. Kasla ka mo't igatan niya. Ta saan ka apulos anablo. Apay manan nga igat.
Tingamin igat, oray musmusam, nagalis kat makalibas. Asta ka, natulid ka lang arudon, ngam saan ka ano. Day, ti pakakita, may ti kinalain ko. Nalalain ka pa'y kumaang no makabiro ka iti trabaho. Oray basurero laang. Mayatan day jay apang suportam kada kami. May kita basueron. Imbag pa'y day jay tama ko na nga trabaho anadalos. Ngam si ka, anya ti ammom, agbartek. Iso day ta, natulid ka di na oras. Day, amet, akin pagayatan, iti panakadisgrasya ka. Ingkogtar na ka siguro ajay nakaladawan iti ininom yung arak. Naut-ut dagiti sugat ko. Nagasgasan na kadagiti bat-bato iti diras. Suyatak to pa'y iti arak dagita sugat mo. Imbaglaangan, tada nagpautang iti kwarta pagbayad iti ospital. Nagutangam. Ado a tao, ngam ada porsyento na. Isungainton agimbag ka, ikagumam abayadan. Saan ati aginom ti ininto na ram? Tala, wanin. Ikagumak ti agi remedyo iti pagbayad. Rumbang laang tano mabayag ka makabayad, umado ti utang mo. Nagrigat ka ti kastuyin at bayad iti utang. Iso aliklikam ti arak, ta isagmak na ka. No maulit pa'y daytoy, makaamukan iti biyag mo. Di na kun ibibiyang. Parikutla ka na yung tititid mo. Apay ka di akanayon ka masursuron kanyak. Masurunak, tano saan agapukin ka? Saan api manaw ni Lolok? Papanan ka diti doktora nga anak ko. Mapan kami ag medical mission iti agduduma barangay nanang. Kaasimat dagiti awan kwarta na amapan iti adayong ospital. Nasayat day tanga intuyang da. Tamakatulong ka dagiti marigrigat. Inton adu ti matulungak. Mapanak to ije sa bali apagilian nanang. Anak ko, nasken ka di pa'y amapan ka ijay? Saan mo ka di akayat amapanak iti sa bali apagilian nanang? Panagkunak, agbyag tamet, uray adda ka ditoy. Ado ti matulungam, no ditoy ti pagtrabahuam. Sa bagay matkit ni nanang. Nasaya at ti tumulong iti pada a tao, ngam ti agpabak na nga imot. Pudnot ako nam, anak ko. Natanon man ti kasangay mo pare. Awan ka din ti plano mamang asawa. Maamakak pare. Amangan no agbisin tulaang ti pamilyak. Sa may sa Diyak pa'y nasarakan ti kunkunada akapisi ti pusok. Idi damo mi tinagden na kini Cleofi. Kaslawan pating gatiragsak mi. Ngami di agrigat kamin, ay na. Nalaos ababawi ti marikriknak. Siguro, oray ni Cleofi. Kastamot ti marikriknana. Isu akanayon nga agniwat ako nam. Saan nga man nasaya ti masapa ang mga asawa? Naragragsak mo't lang ti biyag, no awan pa'y ti asawa. Pagkunamat. Una, tano agbisin dagiti ubing, ay na, parikot. No agsangit da, parikot. No agniwat ni misis, parikot. Sana mabiibos a parikot. Esos, narigat gayam. Ay, magtawan pa'y asawa. Ay, no tarakan la kumaadingwen, isublik idan, ang tao damat ngamin. Sika ka din itad, Lolo Dolfo? Nay, si kamait maestra. Nagranata mo't dito'y tsindaan. Uwan nga rod, Lolo. Kumusta nga ije lugar yo? Nabayagan ajak napnapan ijay, manipod imalisak iti pagisurwan. Ay, uray siyak maestra. Imanawak mo di jay. Tajak magustuhan ti ugalay ti asawa ti apukaw. Ha? Sika ti pimanaw? Idinto tabalay mo day jay, Lolo. No papanawak ida. Kasanuda nga ay. Ang masaan arumba nga iso ti agari iti bukod mo apanay. Rumbang ka day nga agsubli aki jay, maestra. Rombang laang, Lolo.
Kukwam day jay. Nubastusan na ka. Pagtalawaw, tapno saan amarwam. Imbag ka nagawid kan, Lolo. Mailiwak unayan kan ka. Mailiwak matay, iso nagawid Kumusta kayo, Lolo? Napanan nyo ka di. Iti balay, iti may sakabsat ko. Kumusta kayo matay? Ayan ti asawam. Adda di ta kwarto, Lolo. Agpapaimbag, takagap-gapo na iti ospital. Nagsakit? Natinag iti daraas ta nabartak, Lolo. Ado ti sugat na. Barang pagnakman na daytan. Daytamo ti kunana, Lolo. Imbagak ngamin ang makamon iti biyag na. Numaulit pa'y ti pan nakadisgrasya na. Nabayag aditay na pa ni Jay lugar tayo. Kasano nga tanti balay tayo ijay, Mare? Uwin nga rod. Anya nga ta no mga latamot iti bakasyon ta. Taintag pasyar ijay. Kitaan ta no anya tinagbambanagan ti balay tayo ijay. Alaman nga rod, Mare. Kasta ti aramidan ta. Ay, amangan mo't no nagbalayan ng tinagdudo mga insekto. Intaman kit dingag paiso. Pagpasyaran, kan agdalos tamutan ijay. Ay, kunagayam ni Ami, ijay ti sumaruno apag misyonan da. Apag iso, intadalusan, tapno adamot pag naudan na inton mapanda ijay. Ay na, nabayag aditay pimasyar iti lugar tayo. Makita ni Ami dagiti sigod a kaadalan na ijay. Dagiti sigod a nangikuskus pilkan kwa na. Ay sus, napuno iti sapot ti lawalawa iti unag ti balay. Madlaw lata, anabayag nga awan nagnaed. Anya nga tangal daw tiyo umay daami kan dagiti kakadwana ditoy. Inton umay samot ka no alawas, ngam sa anak asigurado, no anya nga aldaw. Sa bagay, inyo mandan sa kano kadagiti opisyalis dito iti maipapan iti medical mission. Amo siguro dagiti tattao, no anya nga aldaw. Nalabit akasta. Sige, urayin talaangan ti awag ni Ami, no kaano da nga umay ditoy. Mare. Hello, anak. Nakaawag ka mat. Kaano kayo nga umay ditoy kadagiti kakadwam? Inton lonisan nanang. Ado ka nung amin ti agurigor kan aguyak dita ko na ni Kapitan. Kasta ka di. Saan kami ngamin arimrimwar, tanagdaldalos kami. Nasa isayat no saan kayo pa'y arumrumwar, nanang. Apay ngay, anak ko. In kami ko magpasyar, tan nakadalos kami matan. Amangan numaakaran kayo. At the outbreak kanu ti uyek kan gurigor dita. Iso akasapulan ti tattao ti medical team. Kasta ka di, anak ko? O sige, saan kami pa'y ngarod arumwar? Si Kama ti masabat ko, pare Conrad. Nagapwa. Ay na. Umayak ko may balayo. To may kawisan. At ay patrabaho nila kay Asyong. Sus, loyak ka man. Anya ti patrabaho na ya. Ipasimpa na kano ti pagyanan ti anak na. Agtrabaho ak. Tapno at daigatan ko iti agas ko. Nakaroon taoyak mo Anya ti taltalyawon? Italang ang nakitak ang nakalukat ti tawa ti balay da kuribot. Ha? At dadangata. Malagik mo ka di pa ni kuribot. Manon atawan tinapalabas.
Ita ka no tiyo umay dagiti do doktor ije pagadalan. Ita ka di dayjay. Wen ka no, iso ti imbaga ti midwife ditoy. Kaduan nak ta ipanta ijay dagiti ubing. Aguyo ka nagurigor da. Alaman, taubak dagiti duang anak ta. Ubam ti inaudi. Amo ka din ni kumparem a Conrad ti iyo umay dagiti doktor. Amo na, mapanmat la dayjay. Tagoy uyak mat. Imbag laki di tada umay ditoy. Awan ngamin maigatang iti agas. Darasan tayo, tapno da tayo to umuna atamin ti doktor. Di kagdanag. Datayo ti nakauna. Asidagda ka di iti ayan ti pagyanan ti doktor. Impalista akong tinagandag iti anak ta. Ala, umasidag takit iti ayanda. Takaduan ta ida, inton paayaban ti doktor ida. Awan ka di pa ti doktor? Atan, imunagan di ta pag-check upan. O sige, orayan tayo nga rod nga awagan dati